Namaste. I am Bhavadat RBK, studying in 8th standard in Gibb English Medium High School, Kumta, Karnataka State. Today, I am going to chant 7 shlokas from 8th chapter of Bhagavad Gita. Let's start. Om Shri Paramatmane Namaha. Atha Shrimad Bhagavad Gita. Atha Ashtamodhyayah. Akshara Brahma Yogaha. Arjuna Uvacha. Kim tad Brahma kim adhyatmam. Kim karma purushottama. Adhibhutam cha kim proktam. Adhidaivam kimuchyate. Adhiyajñah katham kotra. Dehesmin madhusudana. Prayana kale cha katham. Jneyyosi niyatatmabhihi. Shri Bhagavanuvacha. Akshara Brahma Paramam. Svabhavodhyatmamuchyate. Bhuta bhavodbhavakaro. Visarga karma sangnitaha. Adhibhutam ksharo bhavaha. Purushashchadidaivatam. Adhiyajño hamevatra. Dehe deha bhratambara. Antakale cha mameva. Smaran muktva kalevaram. Yah prayati samadbhavam. Yati nastyatra samshayah. Yam yam vapi smaran bhavam. Tyajatyante kalevaram. Tam tamevaiti kaunteya. Sada tadbhava bhavitaha. Tasmat sarveshu eshu mamanusmara yudhya cha. Mayarpita mano buddhir mame vaishyasya samshayam. Shri Krishnarpanamastu.